Tšau, minä olen Priidu ja tere tulemast vaatama minu esimest fotograafia töötuba. Kuidas leida enda stiili? Kuidas teha fotograafia hobist endale täiskohaga töö? Kuidas vabakutselisena raha teenida? Sellest ja paljust muust tuleb juttu minu uues videopõhisest töötoas. See töötuba on loodud eelkõige algajatele, aga ka edasi jõudnutele, keda köidab fotograafia, kellele meeldib Eesti loodus ja selle jäädvustamine. Ja keda on lumanud minu stiil fotograafias.